tai. Ka ngailut ka chate vil dingin keima ka hung tai. Nangho a um kipana chu kei a kon ahi nahe thei tauve. Ka deilhen ka chate nahi tauve. Hiche leiset in napeh theilou van kipana, kei a kona kipana nanei tauve. Hiche kipana chu kei a kon ahi. Hiche thil hi nangho mihem lungsuhto thei thil ahipoi. Leiset kisem til a pat a ana um khalou hiche thilsoh hi keiman ka ngailut ka chate nangho nachang tauve. Ka ngailut jal a kamchang tah a na nampiu ka houpi nau ahethem lou na um uve. Semtil a pat a lhagao a ka nam deilhen dinga ka ngailut ka chate ka lhendohsa nahiuve. Nangho lungkham hih un, lunghem hih un. Ijeh inem itile, kelngoi tah chun kelngoipu aw ajah ji ahi. Hijeh chun nanghon ka aw naja thei tauvin. Apu aw ja theilou chu gammang ji ahi. Nangho lungmonna le kipana ahitia ka koi jing ding ahi. Nangho gou hilou, natu nachateu khanga jong hiche kipana le lungmonna chu ka koipeh ding nahiuve. Hiche lungmonna le kipana naneiu hi kei a kon ahi. Hiche nangho mihem lungsuhto a, vantil gilou ho a kona thilbol hi dinga alungsuhto a gel jong na um uve, na nam sung uva. Hiche ho chu mi hamse nahiuve. Ajeh chu hiche kipana hi kei a kon ahi ti photchetna. Khuti lou hile tuni chan hi nangho jong lungkhat in pan la thei pouvin nate. Ahinla tuchan lungkhat a pan nalah thei uva, nakipa theiu hi kei a kon ahi ti photchetna ahi. Ka nam deilhen nahiu nangho nakihet them pouvin. Keiman nangho nahoi naphat jeh uva kalhen nahipouve. Israel kalhen dingin keiman aphat jeh u le achonphat jeh uvin kalheng pon. Apu apateu Abraham chonphatna le kathupeh banga achon jeh a keiman kalhen ahi. Hiche banga chu nangho nam mite jong napu napateu khat le ni chonphatna jal a keiman kalhen nahibouve. Chitin namtin dang ho jouse sanga hampha jo kanam deilhen chate nahiuve. Chitin namtin namdang hon nahin otchat diu ahi. Hiche hi nangho nam sunga hethem lou na um uvin, iti eiho nam bou Pathen in atuma eingailut ding ham tin nagel uve. Nangho phat jeh le chonphat jeh a kalhen ahipon. Napu napateu khat le ni kitahna jal a kalhen nahiuve. Nangho a um kipana le lungmonna keiman ladoh ponge. Ka o ja a tahsan ho mi hampha nahiuve. Ka o ja a tahsan ho mi hampha nahiuve. Keiman hiche tahsa ding go a phatthei kaboh nahipouvin. Tahsa phattheina ding bou a kalhen nahipouvin. Tonsot a hinna nanei theina diuva kalhen nahiuve. Ka oja ho hampha nahiuve. Ajeh chu kelngoi apu oja lou, amanthah ji banga, ka oja theilou ho mangthah ding ahi. Tunin ka o naja thei tauvin, mi hampha nahiuve. Tunia nathohnau le napanlahna ho hi, khonung tengle phattheina nachan diu toh tekot hoi ahipoi. Tuni ka oja tahsan ho, nangho lah a jong, ka phattheina changa sim pan jong naum tauve. Alolhing jong naum pan tauvin. Khonung tengle nachan diu hi, tunia nathohnau toh nahin set diu ahi. Natu nachateuvin, hiche phattheina hi hoiya kona hung ham tia ahin khol diu. Chutengle hingjing hatchungnung, Alpha le Omega Pathen phattheina kon ahi ti ahin muchen diu ahi. Tunin nangho lah a iti dana lhachapu kimanchah thudol a tia lungboi jong tampi naum uve. Hiche chu keiman thil ijakai kagontoh ahibouve. Kathu aphongdoh ding aumlou nunga jong songchang jong eodoh thei ahi ti photchetna ahi. Hingjing hatchungnung a Pathen u keiman hiche hi muchet dinga kagon ahibouve. Keima kakitepna bangin nachung uva thil gimnei sosah pong kating. Nagalmi teuva kona jong galdouna ding lungthim koi taponge. Alungthim uva galdou ding kitilna le hansanna neiho jouseu kasuhbeipeh a, kasuhmangpeh a. Imacha gal hin bol theilou dinga keiman alungthim uva na katoh ahitai. Nangho lungthim a kichatna le meisanna kakhumpi pon. Lungmonna le kipana kapeh joh nahiuve. Hinla amaho lungthim a lungjinna le khoisatna kalhunsah in. Hiche chu keima Alpha le Omega Pathen, keiman kalhunsah ahibouve. Nanghon nagalmi teu nahol uvin namu tapouve. Ajeh chu keiman alungthim uva kichatna le tijatna kakhumpi a, hiche hingjingna Pathen u keiman kagontohsa ahibouve. Tunia nagalmi teu jong hi keiman kangailut mihem kasemsa mama ahibouve. Hinla keiman nangho chunga hi kaloupina kakoi hi nanghon nahethem thei pouve. Nangho lungmonna le kipana kakoi hi leiset a keu hilou dingin, tonsot geiya manglou dinga hiche lungmonna le kipana chu kapeh nahiuve. Nangho kipah uvin, thanom jing uvin. Ajeh chu keiman kami Israel kalhen dingin nachonphatnau kave in kalheng pon. Amaho chonphat vang le amaho phat vanga kalhen ahipon. Keiman kamisemsa chunga achonphatna le ahoina jeh a kalhen ding hile mihing khatcha kamu pon. Mihing achonphatna kalhen ding hile khatcha kamupoi. Ahinla apu apateu Abraham kitahna jeh a keiman kalhen ahi. Abraham kitahna jeh a keiman kalhen thei a le, nangho nam mite, napu napateu khat le ni kitahna jal a, lhagao va kangailut kachate, iti kalhen da diu ham. Hiche hi nahet them u ngai e. Ka o jalou na nam sung uva natam nalai uve. Na nam sung uva kangailut o ja theilou natam nalai uve. Ahin nanghon amaho khu boipi tahih uvin. Suling tahih uvin. Ipi jeh inem itile amaho um alunggel u, amihing lunggel u, aput pao a kona, amihing lungchang u apoh u ahi bouve. Hinla nangho a nalungsung uva kipana, keia kona thuguh namu chu ipi a kon ham, koia kon ham ti nangmahon nakihet chen nauve. Hijeh chun nangho hi song chunga dettah a insa tobang nahiuve. Amaho khu leinel chunga insa tobang ahiuve. Leinel chunga in kisa chu chimtei ding ahi. Song chunga in kisa chu chim pontin, atonsotna ding jing ding ahi. Atonsotna ding jing ding hiche song chu keima kahi. Tuni nangho atahsan ho jal a nanampiu kaumpina le kavenbitna, nagam ho nalunglut thei kitna diuva kathua kahoupi nau. Deuteronomy 8. Nasim lhah u ngai. Athupi: Chenpha dinga gampha. Tuni nikhoa keiman nangma thu kapeh hijat hi aboldohna dinga nangho nachih thei diu ahi. Chutile nahin thei uva napunbe thei diu, chujongle nache uva Pakaiyin napu napateu peh dinga akitepnasa gamsung chu nagalo thei diu ahije. Chule lamdung lhung keija nangman hiche kum 40 sunga gamthip laiya nahin puipui jinga Pakai na Pathen chu nageldoh jingjing ding ahi. Aman chuta nabol chu nangma nasuh nem theina dinga, nasuh nem theina ding, ama thupeh hijat hi nangma nanit mongmong, nanit mongmong hinai, nanit lou ding ham ti vetdohna dinga nangma lungthim sunga um chu ipi ipi mongmong ham tia napatep ana hi. Hijeh chun aman nangma nasunem jingin chule kel nathohsah kit in, chujouvin manna navah nalaijin, ahinlah hiche jeng jong hi nangman jong nahepon, napu napaten jong ahepouve. Kel nathohsah hi nangman mihem hi changlhah maimai a hing ahipoi, ahin Pakai kamsunga hung potdoh chu ipi ipi hijongle mihem hin hinna anei ahijoi ti nahetdohna dia ana bol ahibouve. Hiche kum 40 sung chun nachunga kai naponsil jouse jong a-eh deh pon, nakengphang jeng jong apomdoh hihel e. Pasal in achapa atuhgah banga Pakai na Pathen in nangma natuhgah ji ahi ti hi nalungthim sunga nahetdoh ding ahije. Hijeh a chu nangman Pakai na Pathen thupeh jouse nanit soh hel a, ama lamlhah jenga nache a, chule ama jeng bou nagin ding ahi. Ipi jeh inem itile Pakai na Pathen in nangma hi gam phatah khat sunga nahin puilut ahin. Hiche gamsung hi twi dung jing jing ahin, twi nah le twi samputna jing jing, phaicham thinglhang jousea twi jing jing long long a ahin. Suhlou chang le sakol chang dimsetna, gamlengpi gui le theichang phung, chule kolbu thei jing dimsetna gam ahin, olive thingphung jing kidimsetna le khoiju lonna gam ahi. Chunga naneh neh jing ding ahin, hijeh a chu i olive thingphung jing kidimsetna le khoiju lonna gam ahi. Agam sunga hi nangman changlhah ning jeng junga naneh neh jing ding ahin, hijeh a chu imacha lhahsamna nanei louhel ding gam ahi. Agam sunga song jouse jong hi thih bet bet ahin, chujongle thih bet bet ahin, chujongle agam sung thinglhang lah a jong hi nangman dah thih nalaidoh thei ahi. Chuti ahi jeh a hi nangman agam sunga naneh a navahset teng le hitobang gampha napeh jeh a nangman Pakai na Pathen chu phatthei naboh ding ahije. Chingthei in lang kiging phan, ajole tunia keiman nang kathupeh chengse, Pakai na Pathen thupeh jouse le achondan jouse, achonna dan jouse nit louvin hung um in natin, ama nasuhmil lo ding ahi. Ama sumil jing le chun, an naneh a na-oi vahset teng hihen lang, asunga chenna thei in nom tahtah nakisahdoh a, ahi phat jongle, chujongle nagancha hon le kelngoi hon hung pung jal jing hen, nadangka le nasana jong hung kikeh jah jing tahen, ipi hijongle nangma nei nathil jouse hung pung jal jing tale, chuteng nalungthim sung hung kithang-at jah jing intin, hitia chu Egypt gamsung kihenna in a kona nangma nahin puidoh pa Pakai na Pathen chu nahin suhmil jing thei ahi. Pakai ama chun gamthip gil laitah le tijat um lah tah a nahin pui galkai peh a, gul gunei tahtah le aipi tamtah lah a napuidoh a, tollhanga twi akiholmo a abeihel phat jenga jong songpi tahbelbul sunga kona twi navohdoh peh jing ahin. Ama hin napu napate hetkhah louhel manna kitia hi nangma gamthip noija nahin vah hing ahin. Hitobanga hi akikhon ni le nangma dinga thilpha nabolpeh theina dinga nangma hi suhnem deh a patep ding nagot ana hi. Nangma nalungthim sunga keima kathakang le keima ban thahat in hitobang houna hi eiholdoh peh ahi tia nasei louna din kichih thei le chun aphai. Chule nangman Pakai na Pathen chu nageldoh jingjing ding ahi. Ijeh inem itile houna nakiholna ding thahatna pea chu ama ahi bouve. Chujongle nageldoh jingjing a ahile aman tuni nikhoa tobanga hi napu napate henga akitepna chu asuhdet jingjing ding ahi. Ijemtia nangman Pakai na Pathen chu nasuhmil tah a, Pathen lim kisemthu ho nung najui a, hitobang semthu ho kin bola chu napan khah a, hiche ho chu chibai naboh a ahivangle tunia keiman nangho hi kichen tah a kagihsal nahiuve. Iti jongle thon louhela namanthah teitei diu ahi jenge. Nangho masanga namtin vaipi chujat Pakaiyin asuhmang banga chu, nanghon Pakai na Pathen u thusei ogin nangailou jeh uva namanthah teitei diu ahi. Chan che. Labu 59. Hiche gamsung keu hilou. Tonsotna katepeh gam nalo diu ahi. Tun atahsan ho kaumpi nau. Labu 59 nasim lhah u ngai. Atahsan ho kaumpi nau, kathua kahoupi nau. Athupi melmate a kona huhdohna dia taona. O ka Pathen, ka melmate a konin nei huhdoh inlang, kei douna hung konte koma chun nei hong phan. Thilse bolte a konin nei huhdoh inlang, thisan sohhat mite a konin nei huhhing in. Ajeh chu vetan, mihon tha din ei chang lhihlhi uvin, kei dounan mi engse tahtah ho chu akilol lhutlhut uve. Ahivangin la vo Pakai, suhkhel kanei jeh le kachonset jeh, kathemmo jeh a amahon eidel lele uva tha dinga eigot u ahi dehpoi. Nang le nang nachamin hung kitildoh jengin, nei hung kithopin, chule nei hung ven. Pakai thaneipen Pathen, nang bou Israel Pathen nahi. Namtin vaipi talen matsah dingin hung thoudoh in. Jou jouva thilse jeng bol ding gel ho chu mihem khat a khat jengcha jong talen matsah louvin koi dan. Nilhah sim, nilhah seh le ahung kinung jot jiuvin, uichate bangin apeng setsot uvin ahi. Kholai dung tina akijot leuvin, neh le chah akihol leuve. Kholai dunga chun akam bembem in thu asei un. Ane kabah bah in thu asei uve. Ijeh inem itile koiman ithusei u japha ponte tin agel uve. Pakai, nangin amaho khu nanuisat jin, namtin vaipi abonchan nuijat jat naumsah tai. Vo kahatna Pathen, ken nangma vahchoi la sange. Ajeh chu keima dinga kulpi chu Pathen nangma nahi jinge. Ka Pathen chu lungset longlou ahi jeh a eilamto ding. Ka Pathen in kamelmate chunga jona eichansah ding ahi. Melmate chu thatdoh jeng hih in, ajoule kamiten ima gel louvin sumil uvinte. Nathahat in amaho chu a-eng eng in bol inlang, O Pakai, kagalsatnau luma pang melmate hi abonchauvin sonkun soh keiyin, akam sung uva chonsetna thu asei u le akam uva aseidoh sau thuse hijat jeh hin akiletsah nalai tah uva amaho hi midang keng chotphan koi jengin, amahon mi agao sapsap jeng uva thujou jeng aseisei jeh u hin lungsatna neiyin bahgam jengin, abeihel kahseuvin bahgam tan. Chutile Jacob chunga vaihoma pang leiset kolmang geiya vaihom hi Pathen ama mongmong ahi tia midangin jong ahetdoh joh diu ahi. Nilhah sim, nilhah seh le ahung kinungjot jiuvin, uichate bangin apeng setsot uvin ahi. Kholai dung tina akijot leuvin, neh le chah akihol leuve. An neh holin akitol leuvin, a-oiva akimu lou tengu uvin ahi. Ken vang nathahat vahchoi la sang ting, jingkah seh le nalungset longlou vahchoi la, o thong jejua kasah jing ding ahi. Ijeh inem itile nangma hi kei din kagenthei hesoh nikhon, kakulpi le kakiselnan napang jinge. Vo kahatna Pathen, navahchoi la sange. Ajeh chu nangma kakulpi nahi, O Pathen. Longlouva eilungset jing Pathen nahi. Lungmongin um jeng uvin. Lungmong selin um jeng tauvin. Ajeh chu naumna ho le nagam kidung uva, nachung uva, nagam sung uva keiman kavantil janel simsen lou kaop khumsa ahitai. Lungmong jeng uvin. Atahsan ho dinga keiman kahoupina. 8. Nasim lhau ngai. Atahsan ho kathua kahoupina. Rom bung 8. Ana sim kit ute, Lhagaova hinkho. Chutia chu tuvanga Christa Jesu a um ho dinga themmo channa himhim umlou ahitai. Ijeh ham itile Christa Jesu a um hinna lhagao danthu chun chonset le thina danthu a kona eilhatdoh a onga kahitai. Ajeh chu tahsa phelam hilouva lhagao lama chon eiho chungchanga danthu a chon a hi aguilhun theina dinga danthu chu tahsa phe jeh a ahatmo a abol joulou chu Pathen in achapa chu chonset thoina a, chonset pu tahsa phe limpu a ahin sol a, tahsa phe a chu themmo achanna abol ahi. Ajeh iham itile tahsa phelam dana chonse ho chun tahsa phelam thudol agel un, lhagao lam dana chon ho chun lhagao lam thudol bou agel un ahi. Tahsa lam lunggel chu thina ahin, lhagao lam lunggel chu hinna le lungmonna ahi. Ajeh chu tahsa lam lunggel chu Pathen douna ahin, Pathen danthu noiya ahipoi, hijong ahitheipoi. Chule tahsa lama chon ho chun Pathen alunglhai theipouve. Pathen lhagao nasung uva achen vangle tahsa lama chon hilouva, lhagao lama chon nahiu ahi. Christa lhagao neilou vang chu Christa a ahipoi. Chule Christa chu nangho sunga aum ahile, chonset vanga tahsa chu athi ahin, lhagao vanga chu chonphat vanga hinna ahi. Chule athi lah a kona Jesu kaithoupa lhagao chu nangho sunga achen le, Christa Jesu mithi lah a kona kaithoupa tah chun, nangho sunga cheng ama lhagao vanga chu natahsau thithei jong chu ahinsah ding ahi. Hijeh chun sopite, eihon bat inei uve, amavang tahsa lama chonna dinga neiya ihipouve. Ajeh chu nangho tahsa lam dana nachon uleh, iti jongle nathi tei dingu ahi. Lhagaova tahsa natoh chengse chu natha vang uleh nahin dingu ahi. Ajeh chu Pathen lhagao kaihoiya umho chengse chu Pathen chate ahiuve. Ajeh iham itile kichat kitna dinga sochatna lhagao changa hilouvin, chapa hina lhagao chang joh nahibouve. Hiche lhagao vanga chu Abba, Hepa tia ikou jiu ahi. Lhagao chun amatah in eiho lhagao toh kithoa Pathen chate ihiu eihetsah u ahi. Chule chate ihi jouseuva goulou ding ihiuve. Pathen goulou ding, chule Christa toh loukhom ding ihiuve. Ama toh choiatna iumkhom theina dinguva, ama toh thohkhoma ihiu le, tulaiya ithohnau hi khonunga ichan dingu loupina hung kilang ding chutoh kikot hoithem in kangaito poi. Thilsem chengse kinem ngoingoi tah a Pathen chate hung kilah ding chu angahlel lheh jeng u ahi. Ijeh ham itile thilsem chengse hi ahomkeu thunoiya aum hi ama chama um ahipoi, aumsahpa thusa a um ahibouve. Thilsem chengse hi amatah jong kemthei soh a, auma kona lhadoh a, aum uva Pathen chate loupi tah a, anoma alennauva alut diu chu kinema um ahiuve. Ahin tugei hin thilsem jouse naosonat thoh banga gimthoh a pengpenga umkhom ahi ti iheuve. Hiche jeng jong chu ahipoi, lhagao ga masa changa eiho tah jeng jong cha hina, itahsau lhatdoh a um ding chu ngah jinga ilungsungu pengpenga um ihiuve. Ajeh chu kinepna huhhing changa ihiuve. Ahinla mua kinep chu kinep ahipoi. Ajeh iham itile amua chu koi kinem ngai em? Mu louva chu kinem ihiu vangle lungdet tah a ngah jinga ihiuve. Chutichun lhagao jongin ihatmonauva eikaihoijun ihu jing jiuve. Ajeh chu eihon adol lamtah a taoji ihepouve, ahivangin lhagaovin eiho dingin seithei louvin pengpengin eitaopeh jiuve. Chule Pathen lunglam dol tah cheh a mithengte dinga ataopeh jeh chun lungthim gil kholtoh a Pathen chun lhagao lunglam chu ahejin ahi. Ahin Pathen ngailu ho chengse, ama lunggot lamdol tah a kikou ho ding vang chun ijakai a aphatna dingu atongkhom e ti chu iheuve. Ijeh ham itile sopi hon tamtah lah a Pathen chapa chu apeng masapen ahina dinga. Aphatai. Tun nahon nahinau nakihet tauve. Tun nahon nakihet thei tauve. Nangho tahsa lunglam hol a hung nahiu ham? Ahiloule lhagao a keima lunglam hol a hung nahiu ham? Tahsa lam lung hol a hung hon ka o ajah thei lou ding ahi. Lhagao lama keima lunglam hol a hung hon ka o ajah a, tonsotna hinna le kipana anei ding ahi. Peter khatna 2 nasim lhah u ngai. Ka umpi nau, ka thua ka houpi nau. First Peter bung 2. Athupi: Songpi hingjing le namtheng. Hijeh chun gitlouna jouse le duha lheplhahna jouse, chule phatlhemna le thangset, chule kiseisetna jouse pailhauvin. Naosen sohthah bangin halpi beihel lhagao bongnoi chu ngaijin umun. Hichea chu huhhingna lama nakhantou theina dingun, nanghon Pakai chu mi lungset thei ahi chu natep khah u. Ahitahleh mihem paiya um ahin, ahivangin Pathen dinga lhentum le hinna songpi manlutah ahin. Ama henga chu nahung u ahin, nangho jong chuche song hing bangma chu lhagao in a kisadoh nahiuvin. Jesu Christa vanga Pathen santhei dol tah a lhagao longlhana athempua pang dinga lhagao in khat hidoh nahitauve. Hijeh chun Pathen lekhabua akisun e, veuvin Zion a in ning songpi pen lhentum manlutah chu akidoi. Atahsan a chu itin ama jongle jachatna chulou ding ahi, tin. Hichu atahsan a nangho dinga manlutah ahi. Atahsan lou ho ding vanga hiti hi ahi. Insa hon apai u song chu aninga apipen a panga ahitai. Chule kipalna song le suhkhelna songpi soh a ahitai. Amahon thu chu angailou jeh uva kipal a ahiuve. Hiche dinga chu amaho gotsa jong ahiuve. Ahin nangho namlhan chom, lengthempu, vaipi theng chule ama a tum hidinga Pathen mite nahiu ahitai. Chutia chu muthima kona ama vah kidangtah sunga lut dinga nakoupau phatna chu naphondoh theina dingu ahi. Masanga chu mite hilou nahiu ahin, tuvangin Pathen mite nahiuve. Hepina changlou nahiu ahin, tuvangin hepina changa nahitauve. Ngaitah teho, nangho mi gama cheng le kholjin nahiuve, tia naheng uva kahung tao ahi. Tahsa ngaichat thil chengsea konin kikangseuvin. Hitiho chu lhagao toh kidou ahi. Chule chidang namdang ho lah a nanun nakhan u phatsah un, chutile akhang gilou tia amahon nangho naseiset nau chu amit tah in nathilpha bol u chu muvin tin, hiche thudol chu vettoh a aum ni le Pathen avahchoi dingu ahi. Pakai jal in mihem phudoh chondan thu nungun, lengpa chu mi jouse chunga vaipo ahi ti, chule gam vaipo ho chu mi khanggilou ho chunga phula ding le mi thilpha bol ho pachatna dinga amaho sol ahi, tin athuvin nungun. Ajeh chu nanghon thilpha bol bol un, lungthim bei ho ngolna chu kasanmo hi, kasanmo helin lha leu chun, hichu Pathen lunglam ahi. Nangho chamlen chonin chonun, ahivangin hiche nachamlen nau chu gitlou khunan nei hih un. Ahin Pathen sohte umdol tah in umjouvin, mi jouse jabol soh keijun. Sopi tapou chu ngailouvin, Pathen gingun, lengpa chu jabolun. Sohte ho, nanghon napakaite cheng u gingun lang athu thuvin nungchang kimun, apha le anunnem ho chang jeng hilouvin, lunggilou pu ho thun jong nungun. Mi khat tou Pathen ahet jeh in thohdol louhel thohgim hen, lunghemin thoh hamham le hichu Pathen deilam ahin, thoh le chun ipi pachatna nachan ding ham? Ahin thilpha bolin tohgimin thoh hat le chun hichu bou Pathen deilam ahi. Hiche dinga chu kikou nahiuve, nangho Christa khonung jui nahina dinguva, nangho jal a ama hesoh genthei athoh ahin, nangho dinga vettoh a jui ding akoi a adalhah ahi. Ama chu achonse poi, akam sunga jong duha lheplhah jepna maha a chu nangho kiboldam a nahitauve. Ajeh chu nangho kelngoi hon banga lamvai a nahiu ahin, tuvanga hi nalhagao chingpau le nakaihoipau henga hung kile kit nahitauve. Amen. John khatna 3. Nangho atahsan hoa ding bou a keiman lungmonna le kaumpina le kathua kahoupi nau. Pathen chate athupi ana sim ute. Veuvin, Pan eingailut jiu hi itobang hitam, Pathen chate eisah tauve. Chule eiho hichu ahi jong ihiu ahi. Hiche a chu vannoi in eiho eihet lou ahi. Hichu ama ahet lou jeh u ahi. Ngaite ho, tun eiho Pathen chate ihiuve. Chule ipi ihung hi dingu tun akiphongdoh hih lai e. Ama ahung kilah tengle eiho ama bangbang ihi dingu ahi ti chu eihon iheuve. Ajeh chu ama aum bangbanga chu imu dingu ahi. Chule koi hile ama a kinem chu ama athen banga ama jong chu kisutheng ahi. Koi hile achonse a chu danthu sukeh ahi. Danthu sukeh ama chu chonset ahi. Chule nanghon naheuve, chonset pumang dinga ama hung kilahdoh ahi. Chule ama a chu chonset beihel ahi. Koi hile ama a um a chu achonse jom jipoi. Koi hile achonse jeh a chu ama mulou lai chule helou lai ahi. Kanaote ho, koima duhan lhahih helun, koi hile chonphat pan chu chonpha ahi. Ama chonpha ahi banga chu chonset pan chu Diabol ahi. Ajeh chu Diabol chu atil abul a pat hung chonse peh jing ahi. Diabol natoh ho jouse sumang dinga Pathen chapa hung kilah ahi. Koi hile Pathen a kon chun chonset abol jom jipoi. Amuchi alungsunga aum jeh chun, chujongle ama chu Pathen a kona peng ahi jeh chun achonse jom theipoi. Hichea chun Pathen chate le Diabol chate akilangdoh jin ahi. Koi hile chonphat panlou chule koi hile asopi ngailu lou chu Pathen a kon ahipoi. Atil abula nathujah sau chu hiche hi ahi. Eiho khat le khat kingailuto cheh dingdol ahi ti hi. Cain chonset giloupa a kon ahia, sopipa atha banga chu umlou ding ahi. Ama chu ipi jeh a tha ham? Ama thilbol chengse aphalou jeng ahia, asopipa thilbol chengse chonphatna ahi jeh ahi. Sopite ho, vannoi in nahot tauva ahile, hichu kidangsa hih hel un. Sopite ho, ingailut jeh a thina a kona hinna a galkai a kahitai ti ihe uve. Angailu lou chu thina a um jing nalai ahi. Koi hile asopi ho chu tolthat ahi. Tolthat lungsunga tonsot hin kimlo cheng poi ti nahe uve. Aman eiho dinga ahinna apeh jeng ahin, hiche chu eihon ngailut ihetnau ahi. Chule eihon jong isopi ho dinga ihinnau ipeh ding dol ahi. Ahin mi khat tou leiset thil ninglhing hen, ama chun asopi lhahsam mu hen, khoto louvin um le ama lungsunga chu Pathen ngailutna iti um ham, iti um ding ham? Kanaote ho, khat e, eihon thu jeng le kamsung keu jenga hilouvin, natoh le thutah in ngailu u hite. Hichea chu eiho thutah a kon ihiuve ti chu ihet dingu ahi. Chule ama mitmua ilungu kinem jinga um ding ahi. Ajeh chu ilungun eiho eithemmosahna auma ahijongle Pathen chu eiho lungsanga chungnung jo ahi. Chule aman ijakai ahesoh nai. Ngaite ho, ilungun eiho eithemmosah lou ahile, eiho dinga Pathen lama lungngamna ahi. Chule imathem ithum u chu ama a kona kimua ahi. Hichu eiho athupi init jeh u chule ama mitmua alungdei lam jeng ibol jeh ahi. Athupi chu hiche ahi. Hiche hi ahi. Eiho achapa Jesu Christa mina itahsan dingu chule aman eiho eithupeh bang khat le eiho eithupeh banga khat le khat ikingailut dingu ahi. Chule koi hile ama thupeh nit chu ama um a ahi. Chule ama jong ama a chu um a ahi. Chule aman eiho eipeh u lhagao chu hiche chun ama eiho a aume ti eihon ihe uve. Tahsa dinga kalhen kamite nahipouvin, tonsotna kagoulou dinga kalhen kachate nahiuve. Hiche leiset a dinga keiman kalhen kakou nahipouvin, tonsotna kagoulou dinga kalhen le kakou kachate nahiuve. Nangho kipana chamkim nikho hung lhung vah tante. Hichan geiya kangailutna kavil nam ana um khapon. Kalunglheina nam tia kakou nam ana um khapon. Tunin nangho kangailutna kavil, kanam deilhen kachate, atil abula kona keiman kana gonsa ahijeh in, atahsan ho nangho jal in kalunglheina nam tia kakou nahitauve. Veuvin, namdangte chunga keiman hiche thil kana koi khapon. Hiche leiset a koima nam hitia ka o a kavil aum khapon. Nangho bou hi ka o a kavil, ka nam deilhen ka chate nahiuve. Ajeh chu namdang te koimacha ataonauva Pakai neihung vil uvin, tia tao aum khapon. Nangho nam mite vang, napu napa teu khanga pat a, Pakai, na o a neihung vil uvin, tia ana tao nam mite nahiuve. Pakai neihung vil uvin, tia tao nam mite nahiuvin. Hiche chu namdang te koima hitia tao aumpon. Ajeh chu atil abul a kona keiman kana gonsah ahi jeh a. Hiche lunggel chu amahon, adang hon anei thei lou ahi. Keiman kana gonsah ahi jeh a chu, hiche lunggel chu nangho a kona hung pot thei ahi bouve. Hijeh a chu nataonauva, Pakai ka nam u neihung vil uvin, tia tao nam mite nahinau. Hiche subulhitna dinga ka o a kahung vil nahiuve. Ka nam deilhen le ka lunglhaina nam mite nahitauve. Ajeh chu nataonau keiman sanglou dinga neigel u ham? Kipa uvin, hiche nangho dinga kipana nikho chu ahi ti keiman kana seisa hilou ham? Ka nam deilhen ka lunglhaina nam nahi te, nam mite nahi tah jeh uvin, na masang uva hiche kipana hung lhung jing ding ahi. Ajeh chu keiman nadalha pouving kating. Nun anao noi chep lai aheimil lou bangin. Nun anao noi chep lai heimil kha ta jongle, keiman vang nangho kaheimil thei poi. lungmonna le kipana um jing jing hen. Keiman kaheimil thei pouve. Kangailu jing uvin. Nu nao noi chep lai aheimil lou bangin, aheimil um jongle keiman kaheimil thei pouve. Kadalhah lou ding nahiuve. Natahsa lunggel ho pailha uvin lang, lhagao meiti khomna ho jong pontho cheh un. Tahsa lunggel a lhahdaina thei ho pailha uvin. Kilungtoh in, lungkhat in lhagao meiti khom uvin lang, pontho cheh un. Ajeh chu na insung go u, natahsa keu u hilouva, hiche chun nanampiu le nagamsung pumpiu a dinga nathauva pang ding ahi. Naphattheinauva manchah a pang ding ahi. Nangho lungmonna le kipana tonsot a kakoipeh jing nahitauve. Atonsot in um jing jing tahen nachung uva. Keima hung kit ding kahin. Ahettohsa Gabriel kahin sol kit ding ahi. Lungmonna le kipana nangho chamna um jing tahen. Keima che tange. Hallelujah. Abana, tuni chun thil jat chom chom soh in, December tarik 5 thu tulai tah ibuipi kit, hot topic e. WhatsApp group ma jong jat chom chom isei uve. Ani khu ibuipi kit tauve nahile. Ipi hijongle hiche chu, hinge, mihem ikipa behseh jeh vang chu ibuipiu jong hintin. Ahinla kaseidoh nom hi ka inkote ho. Pakai Lhagao Theng chu December tarik 5 ahi jeh a hung hilou pi. Dih e. December tarik 5 nikho ahi jeh a hung hilou pi chu. Nang le kei ingailut jeh a hung hi bou chu. Tarik 5 bou poimo am, nang le kei poimo am tunia hi? Nang le kei ngailutna chu poimo ahi. Ama bou, midang toh kibah louna chu ipi ham iti ahile, alhagao va achate ahi jeh uva chu, hiche tarik 5 thu chu thuguh eiseipeh u bou chu. Kipa um dan dan chu, kipa um dan dan chu na. Achate hinau thuguh chu eiseipeh u chu. Tunia hi Kuki-Zo chate hi thuguh ho ikiseipeh le, machal ding ham tia agel ding ham kangaito ta chu. Eiho thu kim theilou pia. Na, adih dih a numei ho hi vetung. Eiho numei ho koma chu na, nam pumpi a hin tulai social media imanchah uva gamtin isei tabang uva hi. Numei ho koma hi thu sei le machal hi chu. Na. Ahile, machal cheh hen iti ahile, ai, imo, thuguh hi, nang bou kaseipeh hi tia le. Um thim theilou chu, leng. Hitabang nam chu hiu chu. Achuti ahile, tunia hiche thuguh eiseipeh u hi. Acha, alhagao a cha eisem tah jeh uva chu thuguh eiseipeh u hi. Hiche thuguh